Yn y cyfamser, ym Mharc y Rath, mae'r dynasoddion disglair yn chwilio am bobl gyffredin i ymuno yn ein cynhadaeth i ddod yn ddynasoddion disglair. Mae cynhadaeth yr wythnos hon yn cael ei harwain gan Tanisha, a mae ei uwchbywr yn heddwch. Cred Tanisha mae ei fod yn ddynesydd disglair rhaid i bobl ofalu am yr amgylchedd drwy fod yn eco-gyfeillgar arbennig yn ei defnyddio cynhyrchion cynaliadwy a gofalu am yr ecosystem. Yn anffodus, nid oes cychod ar y llyn heddiw. Y rheswm am hyn yw bod meithrinad o facteria gwyrdd yn tyfu ar y dŵr ac achosir gan anghydbwysedd afiach yn ecosystem y pyllau dŵr. Weithiau, gall pobl achosi gydbwysedd afiach yn ecosystem y llyn heb fod yn gyfeillgar i'r amgylchedd. Gall Parc y Rath fod yn brysur iawn gyda cherddwyr cŵn, ac nid yw rhain cael gwared ar faw eu ci yn gywir ac all fod yn niweidiol i'r amgylchedd. Mae'r cyngor lleol wedi darparu bagiau cŵn tafladwy a biniau gwastraff arbennig o amgylch y parc i helpu i gadw'r amgylchedd yn iach. Mae Tanisha mor falch bod rhai cerddwyr cŵn yn cael gwared ar faw eu ci yn gyfrifol a mae'n galw'n ddynasoddion disglair ac yn rhoi darn heddwch eiraidd i bob un. Ydych chi am fod yn ddynesydd disglair? Pa ffyrdd eraill y gallwn fod yn gyfeillgar i'r amgylchedd a gofalu am yr ecosystemau? Beth am cael gwybod drwy dderbyn cynhadaeth yr amgylchedd yn ei llyfr gwaith y ddynasoddion disglair?